CPIM tei Trinamool Congress ni bisingo tongo huijak kwthalaimung. Phatarni borokno tubui hasteni tong kwchangno swbainani naimani chaitokmungno mwthaknani sanmungo phainai 22nd September salmario damsa jorani bagwi Rail Dhormoghot saklaikha Republic Party of India. Phungni dam 6 jorani simi diporni dam 2 jora tongnai o Rail Dhormoghot. Bising bising twi khe kwthalaijak yaksi bodol CPIM tei Trinamool Congress. Tripura hasteni BJP ni yagulo haino hai CPIM tei Trinamool Congress ni bisingo huijak kwthalaimung tongmani koksilchamung tisakha Republic Party of India. Phatarni borokno tubuwi hasteni tong kwchangno swbaina naimani chaitokmungno mwthaknani sanmungo phainai 22nd September salmario damsa jorani bagwi Rail Dhormoghot saklaikha Republic Party of India. Phungni dam 6 jorani simi diporni dam 2 jora tongnai o Rail Dhormoghot. Phiyaba democracy hao joto bodolni no khorang tisamani manthai tongphano Rail Dhormoghot khlaiwi khadumani phunuknani saklaimungno twiwi hasteni kisajak thwngkwrwng bodolni adongrok bisingo nukjakha kwmangmani mangpili. Bicycle, bicycle. Bureau Report, Chini Khorang.